Thapameng e nngwe e nang le letsatsi, Biko kgomo ya nare o tla bapala hodima jwana. O tla sitiseha mme o tla lelekisa serurubele. Ka mora nako e telele, o tla fumana hore o hola le lelapa labo. O tla hlokomela hore o lahlehile. Biko o tla qala ho tshwenyeha. Ao, Biko wa batho. Leila o tla be a dutse sefateng se selelele, mme o tla bona Biko a lla. Ke lahlehile, Leila. Biko o tla lla. Ha ke hopole hore na ke kgutlela jwang morao. Ke na le bolebadi. Meokgo ya hae e mengata e tla tswela fatshe ho utlwisa bohloko hakakang. Ha ona bolebadi, ho tla rialo Leila. Ke fela hore ha o tsepamise kelello. Hore le ke o hopola tsela ya ho kgutlela morao. Pele, Leila o tla botsa Biko ka noka eo a e tshetseng. O tla rialo Biko ha hopola. Ho ne ho tjhesa haholo, ka hona ke nwele metsi, mme ka sesa nokeng ho iphodisa. Mmoho ba tla qala ho tsamaya, ba kgutlela morao, mme ba tla fumana noka. Na o fetile difate tse kgethehileng? Leila o tla botsa. Mengo! Biko o tla hweletsa ha hopola sefate se seholo sa Mengo. Ke rata Mengo, ho tla rialo Biko. Ba bona sefate sa Mengo ba sa le hole. Ka bongwe, Leila o tla thusa Biko ho hopola. Leralla le letala le shebahalang jwalo ka kubu e robetseng. Tshimo ya jwang bo bolelele bo bosehla, moo diqoha di ratang ho ipata. Le thaba e kgubedu moo dintsu di fofang hodimo sebakeng. Kgopotso ka nngwe e tla ba atametsa haufi le mohlape wa Biko. Jwale ha letsatsi le qala ho dikela, Biko o tla sheba hodimo mme a bone lelapa labo. O tla tlola ka thabo. Ke a leboha Leila. O nthusitse ho hopola tsela ya ho kgutlela hae. O tla rialo. Letsatsing leo, Biko o tla ithuta thuto ya bohlokwa. Ho hopola hantle, ho qala ka hore o tsepamise kelello. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com